Oyo minto Liongi. Mugaba no Nyamira autosigiri. Mugaba no koreki. Wonoga igako imoka igotore chigwadi emerongo ebere. Ese county ya Nyamira. Ekerongo imoka nanyoranga ebiro byatanga isirubye chikazi na ninje ngotome besa nitagete abantu bane korwe ewadi ya Busamaro abantu babo Nyamatuta ande banyore basobisi omunyako imoki amabagami 241 bwemegereri ingo borange die senetinga ingango kero monto yo kwali gete toro yo kwali kyo ruseti na wodi kie otabano kongo mugeni obere bali moyone bali bonde Bono muroche bamindo mwande byona yingosaki inche igorora renge seneti ngakorega chiba kabutuko lakini nende nabo basa 11 aya na matanga kane ngwate nditukuliare omugaba no yole mintolero akuomana nkieko roko mugeni akanya kwenda matanga kwa bantu pole kwani mwa wacha korpole nane bukuzaliwa danga na uri bakorera kote kero monto nabwate mbinu yae omugaka njeli nabo gesa 11 era batanga tianda agana Nairobi West sambe nyama inywe bia na njira na tambe kuchi abu hey ngibone kebe gocha gota ba pole esa banda pasta ekerogo na banda bago cho no nje kiane abantu bali bakoliyo bosene lakini tindi ko era nanya kolanga nko kaliyo bali igongo tema na tema bra bona bo ke tubu tuko karongoli nanyu to monu bu mete goseni nya ko ikera nya koro sikule tindi ko te bera kolanga inki nyale ba ko boli kero kia bono ga ba no imo karero ke radio ko genda ko te banga seneta ko boli amaswali esenge nja ko liye kero kio boga ko ni kero kio boga ne kianya ri osene kia batanya mi teli ya batanya mira ekero to 27 nigo ika abantu banyamira mweka mwoje batatebi ngo isene ko bomoga umuganga nande ndata batabi umuga kamusi atige go nso kyo bo mondo more akere president era kalpo amolikeire gendo oyema okwana burungi lakini ndali ile swali ke mukorobani toka nane sala nga hospitali ya wamama osala nga hospitali ya mama kwa ngia kwa ba ero mwako diba taina aliesa bana bakonyora oimo kodana penyo toto na patiwa como abana mondo malemu na ndo manyanga engineer oya ekalongo bobori swali otagarra boronge atari kwanyageliwo bona una igora goje sene uma te bakwata isio mondo na atendi bugose gara ile story sene bona oji como roterali swali visiti ni ngaki maga ikerowege nyali nyagara mago tigerete india sirete umuga no go sokota kikero boli na ya kwete 2019 ngoma da ya 2020 na ya tabi kisirikia rengo na 20 ngoma da ayo maga ntare 18 umuga kanga ye statement dire rende chisagwe chikwaleta umuga ko kuna ngasi kubeba hiyo bora rende go kya to ko senate wa ko te ka go je senate tigaije abogole tiebi oyo mido Joseph no manyete ekaro tu abwata covid bando mbaka iru rubeje go soma chisemina serikali ya siga ta bando ko endo hoteli ko kore chisemina to menya kore to roma sakarali kire turi ko royo jete ngo jete training ekaro covid ye munando muoge nga cheki ngarigere ringa yenenga kiye serikali ya tete nga bantu mbali ko ende training njikorigere likibeza milioni 18 kiso giri ngana abantu bayire tu training kinga kiya covid imekutana isikire yunga timbolia paka niulize bwana asa omo heshimiwa Amos Nyaribo nje tigakonya konde ngambwe kane omosene to mokoro kene diokom
unankoru Nairobi na ofisi yao Nyamira ngiko cha kuigoro hata raji konkoro bana ni ga kari bis njobi ane gere Nairobi na yuna rata minto ngoko ngekera Nairobi oicha otere no ofisi ya Nyamira ndikango tere no ofisi ya Nyalivo ngegwe chae lito ndikango cha kotaba pole samata hata ito kwa kana ule eitinda geti asaigo omugavana tigamanya ekero gokio bugavana tigakore gaci yaye emoni lakini ekora acio konya koimuka goteba ngoko mugeni nkoriaro bugavana tigaganya chinga kichigoika abananchi mutatupa anya moko nyiroli monteri anya moko promote magaraki inu mokwamwa asaigo tiganya libo aire ensengora ekero tokumurangiriye senate oiraniria maswali gokora oyo mindoli yongi chipare chiwa kwana ine para yo mugabana igo bunore pie yaye gokoira na ino mwana mintonga pie otebyo mugabana ngese tware para ne ye county aicharosi eyabone togototigera ne ria national government tadie ne ye county government nerache atobegere ram tororenga mugabana kokorari egasi ejijinde butosabere serikali nabo jato tebia yande te gokora nabo ndwaje no mheshimiwa njuma to bana kone ke Josephika ndwaje no mheshimiwa William Ruto tokamudenga gotogo test ora ete constituency bere tole birio kwana gozembe tukaiwana nere okutoba tumegoira na nere toje west mogram lakini rero na itabora bu naligere dijipara jiri twaje tukaronji bira gitambiracho igozo yeto president abe oyo bwekene o tokole gasi una tokole atatebe una batebinga mama mboga hasila mama wa pikipiki bibio si mwabiro lile igonere tigabe abe macho akorera abana injie gasi ne parabeki uneta keire igoyo mindo nyangongo buno korena uchinote mogira teyo mogaba nanga nduwa dishida nere lakini asronga azinde sene taye county ya Nyamira ebinto byosi yagokora baka tumurangeri otuoroki no emambi tigari amarieta enko boli 241 tiganya tangaza nyabeke ngaseti kere ward torena ngaje abantu barike hiyo ndio haki tunatafutia wananchi wa county ya Nyamira tarikeni yes neji wese sisirire warudishi nabona nyato mosara buyakanire bobe ona mosukuma bakakoraki akajirayi kwa sababu ni pesa ya wananchi abumba wana akoleta naro pekiara nindi go montari shilingi milioni 6 chibone to to mario ya so pastor pole unajua sasa unajua ukiwa nyumbani sakene na